Webnet dili tamirden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şarjlı matkap sökümü yapacağız. Daha doğrusu ben söktüm. Bunu incelemesini yapacağız. Şöyle bunun 18 watt bataryaları var. İçinde piller mevcut. Şu şekilde şarj oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle 18 watt bir adaptöre bağladım. Ayrı bir adaptöre bağladım arkadaşlar. Pil doldurma adaptör değil bu. Normal adaptör. Şimdi şurasına bağlantıları yaptım. Artı ve eksi. Ve burada gördüğünüz gibi hazır halde. Artı ve eksi uçlarına bağladık. Şimdi buraya bastığım zaman çalışacak. Gördüğünüz gibi. Ama normalde bundan daha hızlı dönmesi lazım. Motorda hatta kokular da geliyor basınca. Motorun sanırım içindeki kömürler eskimiş. Bunun motorun değişmesi gerekiyor. Veya mıknatıslar sıkıntı olabilir. Ama ben kömürler diye düşünüyorum. Bunu herhangi bir şey yapıp mesela şöyle şöyle bir cihaz şöyle bir şeye takıp bunu delme işlemleri de yapabiliriz bu makineyle. Motorunu değiştirmemiz lazım lakin. Şöyle 18 watt DC 18 watt burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu böyle güzel bir cihaza dönüştürebiliriz. Burada komponentler var. Transistörler var arkadaşlar. Sanırım burada bir arıza yoktur. Motorun değişmesi lazım. Motor gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada hız kademeleri var. Son hızda olmasına rağmen çok düşük çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonda bu şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir değişiklik bile olmuyor. Evet, bir de şunu göstereyim. Burada artı eksiye takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştıracağım. Evet, dumanlar, kokular gelmeye başladı. Motor sıkıntılı. Motorun değişmesi gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, ben buradaki vidaları söktüm. Şu şekilde. Böyle bir motor çıktı. Şöyle demir dişlileri var. Şu motorun ucundaki dişli demir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burada bir pul var. İçi bunun grass demiş. Yapışkan değilmiş. Şurada da ayrıyetten 3 tane de burada dişli var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar. Bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Motor dönünce buradaki mekanizma gördüğünüz gibi şöyle ışığa doğru pardon. Şu ışığa getireyim daha doğru yüzümü gözüksün. Evet, burada motor bu 3 dişliği çeviriyor. Şurası da şuranın etrafında dönüyor arkadaşlar. Ve buradaki mekanizmayı gördüğünüz gibi çeviriyor arkadaşlar. Bu motoru değiştirip ucundaki dişliği alıp buraya takıp tekrardan kullanılabilir veya başka motor takılabilir arkadaşlar. Şurada ayar güç değiştirme yeri var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Tekrar başka bir çekimde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.